Hello, welcome back. Thusim ngai kit dia kigong ho jouse chunga kipa thu kahin sei masa e. Tunin lungset umtah thusim tahtah khat, kaloi ngaitah Minlal Haokip in O Chun le Jo tia ajih thusim ana ngaikhom kit u hite. Leiset mihem hinan nu le pa umlou hi ahahsatna asang e. Anu le pa toh kipah tah a, nomtah a hinkho mang ho imu ji le lhasetna le lunghelnan eibom ji. Khatvei khatvei le lhisona jong aum jin ahi. Kanu le kapa thusim chu hiche hi ahi. Kanu hi anungah lai chun amel hoina le alasah thepna, chule aphatnan ana kithangin, achennau CCpur Pangsang langa chun ana kithang lheh in ahi. Amel hoi jeh in gollhang ahel adim jingin ahi. Ahin akhosung uva haosate lah a pasal khat in ada ada in ana kichenpi in, chomkhat jouvin ahin sugenthei kit in ahile, kanu jong ahung kile kit tan. Chua kon chun genthei tah in hinkho ahin mang kit tan ahi. Kapa vang hi aneo a pat in ana kisase in, koima mu nom le ngailut jong ana chang pon ahi. Kapa hi Kangpokpi District L Chajang muna ana cheng ahin, aneo a pat mi nomsate ana hi jeh uvin lekha jong ana sim nom pon, koima thu jong ana ngai pon, khosunga jong ajong ajong in ana kisa in, khosung koiman ana ngailu pon ahi. Kapa chun kanja chep, ju don lou don, mi thilguh sun le mi umlou kah le mi insunga bukheng neh kiti ho chule mi acha gua a phai a cinema vetna nei ti ho ana bol jin ahi. Numei langa jong ana kitup lou dan ahi. Hiti chun ahinkho asao jo Pathen umna lam hepha louvin ana um in ahi. Kapa in jong ji ahin nei in, ahin vangset umtah in kapa jinu chun nao anei na in, acha toh ahinkho ana beitha tan ahi. Kapa jong vangset akisa behseh in ahinkho nopnopna dingin nisa lama hapin ana kipe cheh in ahi. Ahinkho anom chom pon, tahsa gentheina asoh lon ahi. Hitia hinkho aman lai hin, kanu Len in kanu chu ahin mudoh in, amel hoina le anun akhan dan aven ahile, kapa dingin adeisah mama in, kanu Len in jong kapa dingin ajol tan ahi. Kapa Len chu milen, mihoi chule sepai jong ahi jeh chun, kanu lunggel a chu anaopa jong hoi nantin, ching nante tia ana gel jeh in anom tan ahi. Kanu anop phat in kanu Len in kapa ahetsah in, chomkhat jouvin kanu le kapa jong kimuto louvin, kanu Len in kanu chu kapa dingin ahin pui tan ahi. Ahin kanu in kapa amu chun kidang asan, kapa in jong kanu amu chun kidang asan ahi. Kanu lunggel sang chun kapa chu ahoimo behseh jingin angol kit dandan chu zero kikeng gep abang jingin ahi. Kapa vang chu kanu amu chun hoi asa behseh in, bang avet jongle amo anuinui tan, ama dinga Snow White tabang ahi jengin. Ni thum tabang chu kanu le kapa khatcha a imu lhon pon. Kanu hi kisih val a imu theilou ahin, kapa vang chu kipah val a imu jong, imut ji jong ahet lou ahitai. Ahin kanu chu mipha ahi jeh in akinungle pon, akisihna jouse apeilhan, inchen sem ding lang ahin gup pan tan ahi. Alangkhat lang kapa jong akipah behseh in, ahinkho akikhel lon, masanga houin mukha lou pa, houin che ho jong ahin bol pan tan, neo neo in ahung kikhel in, Pathen ahin nai cheh cheh in, insung maicham ho jong ahin sem pan tan ahile, kanun chubanga ana deimo lheh vang chun, amasa ana kichenpi pa toh chun tethei ahi talou jeh in angailu cheh cheh jeng tan. Chapa pasal khat tua ka u hatah pen ahin nei lhon tan ahi. Hitia kipah tah a hinkho ahin man khom lhon chomkhat jouvin, isopiu Nagate toh ahung dou pan tauvin, CCpur langa ana galjam tauvin ahi. Chua chun kapan Shaktiman nung ajuiyin, kanu in chengkon a hotel neo khat ana bolin, genthei tah in ana khosa uvin ahi. Kum 1995 kumin kei kahung peng kit in, Kholmun a kapute toh kapate amaho achen jiuvin amaho kabel kit tauvin. Chua kaum lai u chun, Kum 1997 kumin kanao numei khat ahung peng kit in, chomkhat jouvin isopiu Paite te toh gal inei kit phat un CCpur dalha in tua kachennau Thingjang, KPI District mun hi kahin jon un ahi. Kanao numei khat le pasal khat peng be in ahi. Kanu hi inchen ngailu mong mong ahin, adu jong nelou, adei jong kichoh nom lou khat ahi. Kapa vang chu mi thase in, athaset jeh in kapa toh akina na jing lhonin, khatvei akina lhon kanu jam tan ahile, sunlang thim hin lou a gache le ajam nu chun changham ana bonin, kapa hung phatnin, ibola bu nahin pohpeh lou ham? Hibang geita tua nahung vaikon ham? tin ana lunghang jah jah in ahi. Hitichun kapan sei ding ahet lou manin, najam tahtah kahisah ahi, ati nopsel nalai in ahi. Chomlou kah in phailei sanggam khat le loi khat le bong apinu cha ahin lamdoh lhonin ahi. Kum 2006 kumin kanu agaiham seh tan ahi. Kichol deh louvin joh ding agaholin, ajingin phai agajoh tan, ahung kile langin in hung lhung jou talouvin, kakho kom uva chingdai a chun kanao aneopen ahin neidan tan ahi. Hinkho nomtah in kamang uvin, koima ocha louvin keiho jong mun choma school kakai un, kanao aneopen le kanu le kapa bou in a aum in, keiho Motbung a Apex a school kakai uvin ahi. Kum 2007 May lha chun ka anchang u kichai tiphatnin, in langa neh ding anchang lan kachen ahi. Ajingin kei Motbung jon din, kapa houbung thing bol ding, kanu joh ding hol ding kahiuvin, kache ding konin kanu in eitilkhouvin, Nanao, lekha hasima nahin sim diu. Kei le napan nahatoh a kantoh lhon ding, atin. Chapang kum 12 bou kahi vangin, alhim thei mong mong hilin eihilin, eivailhah tan ahi. Ahin kana hetlou vanga, chunia eivailhahna chu achaina ahitan ahi. Anchang le me ding toh sum eigotpeh in, eikoi in, ken kanao chu kapomin, kanu in a-anga eitousah in, kapa in taona eimanpeh in, kei Motbung jonin kache tai. Motbung kalhun chun lampia khi hoitah khat kamun, kanu peh teitei ding tin kakoi tup chanin, jan hin kani ho kapi toh kaumkhom un ahi. Jan hin kani le kapi hi athim kah lhonin, chapang akihi jeh chun, kani chu mun chom che ding ahi jeh a chu kikah lhon ham tia kagel ahi. Ajing nikho matah in kapi in in thouvin, nabon uvin kigo uvin, in langa iche diu ahi, anti tan ahi. Ahin in langa adammo aumlou jeh in, iman kagel kit pon. Kin khat umdanin kapi chun alep in ahi. Ka upa vang chu alung athi pon, in langa koi dammo ham, tin eidong dongin, koima adammo poi kati le alungdongin ahi. In lang kache tauvin ahile, gal a pat chun ka in u akimu tan. Kavet le ka in uva chun hall akisan, mipi ana dimset in ahi. Keiho ucha chu lungdong tah in kakiveto uvin ahi. Kakho u kagalhun ule chapang khat ahungin, nanu athitai, anti chun, katahsan thei mong mong poi. Kalheijal in insunga kalut le kanu chu lhonglai a kong sunga ana lupsah uvin, kapa in kanaosen u ana pomin, akoma ana lhiso chu kamu le kangol liuvin, kap jong kap thei louvin, katahsan a konin kalhuh lo tan ahi. Kapa chu akah vangin lhasetna thu asei pon, hung thou vo jong ati pon, taona joh amangin, kidang kasa mama jengin, kanao neopen u chu kum 1 jong alhing naipon. Noichep ding ngaicha a ahung kah ji le koima angai ngam ji pouvin, nupi naonei hon avah ji uve. Kanu kavuidoh tauvin hapta khat jouvin, kei jong themjilna lang jon tei ding kahi kit tan. Ahin kapa le naosen bou dalhah ding chu kagel thei mong mong pouvin, kanaosen u chu kanu, na unun kin sin nange tin CCpur lama akipui tan. Kapa achanga aum tan ahi. Kapa hi kum 45 bou ahi nalaiyin, mihem hinan kanu ngai mama intin lunghel mong mong ding ahi. Kapa dingin thim jing noiya lamjot abang jingin, avaikon availhun un kanu ngaicha intin aphat seh in lhisoh inte. Ahin kapa hin penthahna dihtah chu anei tah jeh in, Pathen toh amukhom jingin, jan ahung khah seh taona amang jingin, jingkah seh le houin a taona agamang jin. Lhakhat le nivei ho tobang kakho taona mol a achangin an ngol taona agamang jin ahi. Kapa hi achangseh a in a um ahin, numei a akijumso khapon, jithah nei ding jong achate sugenthei khante ati jin, kapute ho, kapate ho, kanute hon numei ajolpeh vang uvin ana nom ji pon. Kapa hin kitah atah le Pathen lhaso louvin hinkho ahin mangin, phat seh le Pathen ana bon jingin, tuni hin kapa in Pathen chu abon lhu in, ka insung uva Pathen acheng den tan ahi. Hitichun hinkho gentheina tamtah le leiset ana to jing vangin, keiho school hoi ngen a eikeisah uvin, ka upa hi CCpur Sielmat Christian High School a 12 chan ahin chai in, kei jong chulai mama a chun kum 4 kana kai in ahi. Ka u in jong Modern College a graduate ahin chai tan. Chua kon chun private teacher ho ahung pangin, CEC, Public School, Omega kiti ho ahung pangin ahile, kapa ahung ol domdom tan ahi. Kanun eidalhah uva chu ka u in class 7 bou ana sim nalai ahi. Phat ahung che che in, kei jong insung hahsat jeh in lekha aban sim jou talouvin, kapa toh kakitho lhon in na kahin tong pan lhon tan. Koima nei ocha louvin hinkho kahin mang un. Sunday ni jingkah le maicham kasem khom jiuvin, Pakai taona kakitoh to uvin, kasei khom jiuvin, nom kasa mama uvin. Ka u jong achingin lekha athemin, khankho nunkho athemin, amitmona ima aumpon ahi. Kapa taona hat jal in mi nei nei kanei jou lou vang uvin, neh le chah, sil le chen kaning lingsel un, koima kaocha pouvin ahi. Kum le lha ahung chal chal in, kum 2020 ahung lhungin ahile, lockdown jeh in kabon uvin kahung umkhom thei tauvin, na jong katong khom uvin, bu jong kane khom uvin, maicham jong kahin sem khom jing kit thei tauvin ahile, anom lheh jengin ahi. Kanao neo pen, kanun aneo lai adalhah pa chu kapa neo tenin angailut behseh jeh lhonin, amanin akisin lhon tan. Aneo pen pa chunga nu jong Dimapur a kanu thi jou akho vei in, kasopi ho khat in lekha asimsah in, tuni chan in kakimuto naipouvin ahi. Ahin phone a vang kakihou jing uvin ahi. Kum le lha ache in, kum 2021 kum chun kakihou uvin, ka upa hi SSC coaching lahsah ding, service khat beh anei tei ding katup jeh un, kum bul in CCpur langa ache tan. Kanao numei, kei noiya nu jong kapute nao nei ding ahi jeh in Assam a ache tan. Kei jong kani leiya sum lo dingin Saikul langa kache tan. Kapa bou in a kadalhah uvin ahi. May lha hin kanaonu ahung kile tan. Kei jong in kaum tan. June tarik 20 apat in kapa hi ahung dammo thim tan. Kei jong sum kahol in agangthei pen in corona kisei lai ahi jeh in, hospital jong jon ngam louvin pharmacy in kapui un. Typhoid test kabolsah in ahile, asoh pon, ahin a sugar vang ana sangin, lou kan lahpeh in ajing a pat in kanao le kapa in a aum lhonin, kei phailei kabol jin, kapa jong ahung damdom tan. Kakipah lheh in ahi. Ahin tarik 26 jan khang lang hin kanaonu toh kapa toh tola ka imut khom u ahi. Amot ameng in ahung pao tan, kei jong kathoudoh in, "Hepa, hepa," tia kakou le, amit neo khat ahung hah in, kavet le amit chu a-eng lha jing tan. Hiche phat chun kanao jan khang khat a chun kapa neo te, kapi te kaga thosah in, ahung lhun phat uvin, jan khat a chun taona kamanpeh un, chomkhat jouvin katho kit ule, in donbut in, "Hepa, ipi nasei ham?" kati le, "Lou kavet ahi," atin ahi. Chubanga dammo vanga chu anatoh ban chu alungthim lou dan ahi. Atahsa katham le asa behseh in, tui in kasudam in ajing in matah in gari neo kahol in, ka u kakol in, "He u, hepa adammo e, Lamka kanpui ding ahi, sum ana hol in," katin. Sum 1500 bou kanei chu kakipoh un, ka u kom kajon tai. Ka u in jong sum anei lou jeh in, kei joh in sum kathot jiu ahi. Lamka kajot uva chun, kapa chu kachunga kalupsah in, Hichu kachunga alup achaina ahitai. Kaven ahileh kapa chu kalung ase lheh jengin, nomtah a kalupsah in, kakou vangin eidonbut jou tapon ahi. Lamka a Chinkho lam kataosah un, Samaritan kajon un ahileh, akikicha cha Covid positive ahung hitan ahi. Kapa chu oxygen atohpeh uvin, ahailal lheh jengin ahi. Anat athoh lal mama in kave jou mong mong pon, kakap kap jeng tan. Leiset chunga kalungset pen, natna neokhat athoh ding jong kadeilou kapa ngaitah chu alal lheh jengin, agenthei lheh jengin, He pa, tia kakou vangin, ahepha pon, atiu la pon in, katheh ngimpi in, kakoi in, kamoh katho tan ahi. Kapan eiphoh in, eihin kikitim jou mong mong tapon, kapa chu kaven ahileh, adam ding katahsan pon, kagel leh leiset a nomtah a jong hinkho mang man louva, achate gentheina kan kilesah doh got pan pan uva eidalhah jeng diu kagel leh, kapa ngaival in, mipi um ho jong hepha talouvin, athi ahi nailou vangin, kakap kap jeng tan ahi. Kapa hin ni thum lang a ei ana thah lou ahitah jeh in, lou ho ana kap kap uleh ei ahung pot tan. Ahin kapa eh chu kidahna neokhat jong kanei pon, kasutheng in, katheh ngimpi in, chomkhat jouvin doctor nun einkouvin, kache leh, napa hi ahat tah leh, ni ni bou hing ding ahi, ahin ti chun, van hung kilelha abang jeng tan, kaluchang abom ti aphan. Sei ding jong kahe tapoi, aman lungneo hih in, Pathen aum nai ahin tin. Chea chun District Hospital langa eisol tauvin ahi. Kapa chu ambulance a kapu uvin, ka u toh akoma katou lhonin, kapa chu kaven, akhut katuh in, kakou kou jeng vangin kho ahe tapoi. District Hospital kaphah phat uvin, kapa chu positive ho umna apolut tauvin. Ka upa toh alut lhon tai, kapa atol lut u chu kaven ahileh, ahai hai nan, anung toldoh u phat leh, ahai talou ding kahen ahileh, kapa chu kalha jou mong mong pon ahi. Atol lut nau kot chu kadalha nom tapon. Katou den tan, kapa chu kave ve jeng tai. Ka u te khat in gari neo a eihung pu in, Haijang a kani teni koma kakichol in, sun in kani le acha apot lhon pet in, kakijam pet in kapa o mong mong khat in room langa, Nanao, nanao, tin eihung kikou in, chuphat chun kapa vang hin eihung lhah mong mong ahi ti kahe tan. Kei ding lhiso tilou chu adang seibe ding aum tapoi. Kapa o kajah a room sunga kalut in, lhilung pum in katao in, Pathen, kapa hinkho hi nalah ding ahi mong mong tah leh, lungset tah in navan gam a chun amin jaosah teitei in tin katao tan ahileh, kalung ahung mong in, ka upa kakor in, He pa, pha hinam, kati leh, Henge, kakihoupi thei tai. Apao theilou vangin amit ahah in, aluchang anop anop lou asei thei tai, ahin ti chun, kakipah behseh in kakap toh tan ahi. Nilhah lang khojin dingkon lam hin kapa hin Hoineilam, Lalrutmoi lasah ho angainom jeh jeh chun, ka u in alhapeh in ahileh amit ahah in, ka u hoitah in ave in ache tan ahi. Kapa hi athi ding kin jong kahet ahitan. Ka u in vang aseidoh poi. Kei jong in a guitar chu kala in, tum theilou sasa in kamao in, ken jong la khat kasa in, mihem hinkho hi chentah a kagel kom leh, twimei banga hung mu loi jing. Setlei a hin kikhenna um jongleh, tonsot gam ilhun tengleh, lungdon puldouna um talou ding, tin kamao e. Ajeh chu kapa chu vangam che ding ahi, kakinem in ahi. Kho ajing tan, kani le achapa toh bu kaneh jou uvin, kakichol tan ahileh, kana mulha in, kani in eikou kou chu kanja in, kani in jong sei ngamlou sasa in eithou in, Boi, kithou in, hospital icheu angaitai, ahin ti chun kahethem jingin, Pathen in lungmonna eipeh jong hintin, kakap tapon, kani vang chu akap in, ken kalhem in ahi. Ka u kakol in, Heu, iti tam, kati leh ka u in lungneo hih in, Hepa chu ache nom a che ahitan. Lhaset lou ding ahi, achate ivet uleh isun uva, amaho le amaho jong hithei tauvinte, ati phat na che ahitan. Lhaset lou ding, kah lou ding ahi, kei kaum nai, ahin tin. in lhamon in ahile, kalung alen in hospital lang kache uvin. Pam langa chun eingailu cheng, Lamka a loi le pai, nu le pa cheng toh kajan tou un. Ka upa vang chun kapa chu morgue a aum khovah apin. Ajingin kakholang u kahin jot diu ahitan. Kapa chu morgue a kon in ka u toh kanaote ni thum toh kaga ladoh uvin. Kapa chu ana tomchah kheh uvin, katham le akang teh in, kalai ana in, kalhi alung in, kahin dom uvin. Coffin a kakoi un Lamka lang kasopi cheng ho aka a amau chun, kei jong kitim jou louvin kakap den tan ahi. Ambulance a kanpu uvin, ka u toh kanao khat toh, katupa khat toh kahung tou un. Lunghel tah le kapa adam lai a, alung kana tu louna ho le kana lunghansahna ho kagel in, genthei tah le lunghel tah a, achanga in a kadalhah jiu, nom ahin sah ding tah a athi kagel le, kanuh gui abingin aguh in kalhi sohsoh tan. Alangkhat a jan a chu kanaonu bou in in a kadalhah ahin, kapa athi ahet het a kapchat liu a ana um chu kapona val in ahi. In kahung lhun uvin, asahsa a insung le aleitol kisan a kinga louvin, kapa chu lhan langa kapu pei un kavui tauvin ahi. Kei le kapa hi kaha kisin dehset lhon in, atamjon kaumkhom lhon in, hijeh chun kapa hi abeinin kapulal dehset in, kavaikon kavailhun seh a eitaopi ahijeh in, tunung hin kapotdoh, kahung lhun le eitaopi ding kangaicha ji lheh in, jan jongle kamong thei ji pon, room khat a imukhom kahi lhon jeh in, jan khang ihung khahdoh ji le ataona man gin akija ji tapon. Alupna kavet ji le ama um dingin kagel jin hah kasa lheh in ahi. Kapa hin adam lai in, khosunga in thum tabang tong akai loikhom in, nilhah khat le in khat, nilhah khat le in khat tin alhale jin, taona amang jing un, chule second Saturday seh le an ngol a taona man ding ahin phutdoh in, tuhin ahung jao mi atam lheh tai. Nilhah seh le Bible sim ajom jing in, Bible cover to cover 14 vei sim chai in, athi ding kon jong chun khatvei asim lha in, ani vei chan in Sam aphah in ahinkho abei phat chu ana hitai. Kapan eidalhah vang uvin, Pathen umpina jal in keiho ucha jong nomtah in hinkho kamang nalai uvin ahi. Thusim hichan chun akichai tai. Ngaiho jouse chunga kipa thu kahin seije. Abonchauvin mangpha.